Ni sa bula vinaka, ni sa bula vinaka na wekada ni sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai na nomuni retio ena Viti FM 92.2 FM. Ena dua tale na yakavi ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Na vakavinavinaka tiko vei kemuni kece sara na dau vakamuri keitou tiko mai ena vuku ni live ena veiyakavi. Kila, au vakasarava tiko na nodra react tiko mai na siga nanoa, e. So ra dredre tiko baleta ni cava? Ra marautaka tiko dua na siga balavu ni cakacaka. Ni ra dau vakarorogo tu na veiyakavi, ra dredre, ra marau tiko. Io, era dau kana sara ga na vuniwai, Aus, ni gauna iko dredre kina. E, solia dredre mada sa mu dredre. Na lomaocaoca, na veika taucoko iko vakasamataka. Ni ko release taka ena dua na nomudou dredre ena dua na siga. E dua na tamani bula levu vei iko. Ia. Da vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni na sema tiko mai na loma ni basi. Qori. Loma ni minibus. Loma ni taxi, sa suka tiko beka na cakacaka, sa qai tiko i vale. Ena yakavi nikua, sa vakanuinui vinaka tiko yani vei iko. Right. Mo yaco sara i vale. Kerekere. Baleta o Bakers Fresh breakfast crackers. Sa waraki iko tiko mo lai gunu ti vata kei na. Drau veitalanoa vamalua na, au sa suka mai qo. E so sa voleka sara tu ga na nodratou vale, qai dua tale na qiri vakababa e caka mai kea, keitou sa tiko qo i Qai vale ga mai Savutalele. Savutalele me yawa. Qai vale ga mai keitou sa dua tiko na besini. Io, sa qai saumi lesu nomu taxi. Qori. Sa mani nanuma o koya me sa biubiu mada i nodratou me sa gole mada lai gunu yaqona. Ni sa dodonu tu mai na veidinadinati vale. Kila i Sem? Io. Sa dodonu tu mai na veidinadinati o iko i na. Au suka ga qo, au i vale. Au i vale, io. Ko so me qai tatakoso mai qo mo qai lai jaiva vaqo, dau katakata sara kina o na. E a na nomu cakacaka qo i Mike qo. E? Oi, dau suka na job, qai tale tiko na tale vanua. Tukuni ke. Au sa suka na job, sa vakadodonu sara ga i vale. Io. Kevaka o reke tu mai tou na, au sa tukuna vei iko, ke au se ratou qo qiri mai, au se qai mada vaqo. E? Iko dau tukuna? Au tukuna pa dua na vanua lakova. Ia, dua na ka vinaka me da dau veitalanoa vakaveiwatini. Kevaka iko sa na gole dua na vanua ena dua na yakavi. Tukutuku vei tinadratou na gone, au se gole mada lai gunu yaqona, dou qai vakayakavi. Qori. O sa lesu mai iko sa sega na kemu vakayakavi. A tukuna sara ga na lai sani rourou mai vakabogi me sega na kemu rourou. Qori. O sa me ratou qai qiri tu mai ratou tavale, e, gole ga mai qai mai saumi lesu nomu taxi, e? Qori. O yaco ga ni ka sa lai dua na kaloko mataka lailai. Ratou sa maca na yaqona. Well, sa dodo ga. Qai vaqara na nomu vodovodo. E, au na gauna qo, au kevaka au sa lai gunu yaqona tu me sa sivi na 8. Meu sa qai mai vale via 9 beka se 10 na bogi, au sa tere dau kana tale. Oi. Io. Au sa dau dua ga vei na bilo tisi, dua ga na bilo wai, au sa dau moce. Au sega ni dau rogoca sara. Au na gauna qo sa vakavulici au tiko meu kakua ni qai kania e dua na ka ni sa oti na 8. Kevaka iko via kania e dua na kakana, kania tiko na gauna qo ni se bera ni yacova na 8 na kaloko na bogi. Oi. 8 na kaloko na bogi, kua tale ni qai kania e dua na kakana. Baleta ni ena vakavuna vei iko na mate. Baleta ni o na kania oti ga vaqo, na cava iko sa na cakava? Sa na moce. Sa na moce. Sega ni qaqe. Mo kania tiko na kakana ena gauna iko yavavala tiko kina. Ia. O cakava tiko dua na cakacaka, baleta me na rawa ni vukea na kena qaqi vinaka na kakana kei temu. Ko dua tani tiko na turaga ni Vanua Levu qori. Ko ni moce tu mada ga e kana. Kana tu ga e dua tani tale na kana qori. Au a bulumakau. Io, e dua na ivakavuvuli e tukuna vei au dua na vuniwai. Tukuna o koya, "Don't you ever eat any food after 8 PM in the night." Ia. Vinaka mo sa vakamuri ira na kameli. E? Tau na ratu, o ira kameli dau tau na ratu na medra wai, e? Io. Oti ga era lako tu. Mo sa vaka ga, o kana ratu ni bogi, o davo, tale ko ni qaqi, mataka ga o duri o lako. O keda, e levu na mate e tauvi keda tiko qo. O iko sara ga vakataki iko, o sureta tiko i yagomu. Nomu vakatulewa. Mai na ka e raica na matamu, sa kocova na lomamu, right, sa tatara sara na ligamu, o sa biuta i gusumu, o sa kana, qai o sega ni vakaukauwa e yago, qai o gunu yaqona vakalevu. Ia. Ia, e sara ga ko na vakavuna tiko vakalevu na lifestyle. Good. Na noda lifestyle o keda na iTaukei na gauna oqo, sa vakavuna tiko vakalevu na mate. Dina sara. Kena ikarua tale ga i Mike na vakavuna tale tiko ga oqo na tauvimate, au vakaraica tiko mada. Na cauravou mada ga i yasayasa kei na gone yalewa, dua na ka na taba talevoni ena yadra sivia sa ra cakava tu. Vakadua. Ko na mate gone ni dau ulutaga nanoa, au vakasamataka tiko, kila na vuniwai, era tukuna me da dau vakaceguya vakavinaka na yagoda. Mo qai yadrava tiko na nomu talevoni, so ra daylight. So na gone me ra sa moce tu vaqo na bogi. Moce vaqo qai tutuvi tu. Me da qai rai ni vaqo. Qori. Boko tu na cina, qai waqa tiko dua na cina ni talevoni vua na nodra tutuvi. E, dua na ka ca ya, Mike. Io, ke bale out na veitalanoa tale ga qo, raici, gauna qo, levu na gone lalai. Io. Keda na tama kei na tina qai dau via wele ga vaqo, sa taura ga na talevoni, solia vei ira na luveda lalai. E? Oti era sarasara tu na luveda, e? Ko sara ga. Ko sara ga. O yau ni sa dau sureti na siga ni sucu mo lai MC kina. Io. Io. Me ra sa dau siketa tu na lala gone. Taura mai na talevoni, on sara na YouTube, au sa biuta sara na Cocomelon. Ko me on ga mai ko na bzzz. Kemudou sarava tiko na Cocomelon? Io, io, io. Ia, na gone kece tu na veikonokono ko vadreci kei tu matamu. Ia, ia, gone ko sa wele tiko na gone. Ni o sa solia tale tiko ga na nomu talevoni ena gauna qo vei ira na gone. Mo vuki irovi gone tiko ya. Dina sara. Baleta ni tena lakolako. E dua tani tale na ka sa sarava tiko vua na talevoni. Io, ka dina. O ira na gone, baleta ira na gone qo na nodra mona viavia tautauvata tiko ga na ka ga e tiko vua na mona livaliva. Right. Na levu ni ka era kila me baleta na mona livaliva sa toso sara ga i cake. Ia ni sa o solia tiko na nomu talevoni se na nomu laptop, se sa tiko vua na computer mai vale o gone, mo vuki irovi koya tiko de na qaiqai. Right. E dua tani tale na ka e sa na sarava o koya vua na mona livaliva. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers.